Amor, tengo algo para contarte. Estoy embarazada, estamos esperando un bebé. ¿Es en serio? ¿Estás loca? Apenas nos da para vivir. Pará, Juan, vamos a estar bien, nos tenemos el uno al otro. No, no a vos, no. Vos no entendés. El doctor me dijo que es un embarazo de riesgo, Juan. No puedo seguir laburando tantas horas paradas. ¿Pero qué vamos a hacer si dejas el trabajo? Estoy muerto, mamá. Necesito algo que me ayude a seguir. Salgo de la obra, la empresa de limpieza. Llego a casa para ayudar a Agu, porque no puede poner en riesgo al bebé. Estoy muerto. Ya va a pasar, Juan. Tenés que tener paciencia y seguirla peleando. Buscando algo para levantar, amigo. Laburo 16 horas, ya no puedo más. Está riquísima, amigo. Te va a dejar bien arriba. ¿Qué haces, flaco? Vengo a buscar lo mío. Fa, no me queda nada. Pero puedo convidarte con un poquito de esto, si querés. Me va lo de mamá, Juan. No puedo tener al bebé en una casa sin luz, sin agua caliente. Vos a mí no me vas a dejar. Si querés lujo, salí a laburar como lo hago yo todos los días. Pará, ¿qué te pasa? ¿Estás loco? Somos tu familia, no te importa nada. Vos no me vas a dejar, loco, con tus estupideces. Déjame hinchar los huevos, estoy cansado. Siempre pidiendo y reclamando, me voy a la mierda. Pará, gordo, no me dejes sola con el bebé. Por favor, Juan, pensá un poco. Voy a volver cuando no tengas que soportar tus boludeces. Vas a pensar dos veces antes de pedir algo ahora. Si querés algo, vas a tener que salir a ganártelo. Estoy podrido de ser gil. Pará un poco, Juan. ¡Correte de la puerta, Agustina! ¡Ah!
Flaco. Flaco. Tranquilo, tranquilo. No tengas miedo. Dale. Dale, arriba. Dale. ¿Estás bien? Tranquilo, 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 tranquilo. ¿Estás bien? Dale, vamos. Dale. ¿Cómo? Está caliente. ¿Estás bien? ¿Dónde estoy? Yo tengo que ir, tengo... Para. Tengo que... ¿Tenés familia? ¿Alguien que pueda llamar, algo? ¿Qué ciudad? Siempre la encaré toda solo, desde abajo. Mi vieja nos cuidaba a mí y a mis tres hermanos cuando éramos chicos. Mi padre no lo conocí muy bien porque él se fue cuando yo era un pendejo. Tengo mi esposa, tengo mi mujer. Mi hija Emma, chiquita. ¿La cagué? La cagué demasiado. Tengo que responder por ella.